Halo, masih bersama dengan saya Arif Ariwibowo dari Airindo JCB. Hari ini kita lakukan untuk bagaimana JCB 3CX dan fitur-fiturnya. Mari kita ke kabin untuk melihatnya. Oke, pertama kita pasang sabuk pengaman terlebih dahulu. Kemudian nyalakan kontak, tidak ada error, kemudian running. Nyalakan AC, blower posisi 2 atau 1, tinggal dipilih posisi mana yang akan diinginkan, kemudian udara dari luar ataupun di dalam. AC nyala. Setelah engine run, posisikan operator seat sesuai dengan kebutuhan dengan cara tarik tuas ke atas. Posisikan operator sesuai dengan kebutuhan. Kemudian, untuk steering, kita bisa atur dengan cara menginjak tuas. Sesuaikan steering dengan kebutuhan operator. Untuk bagian kanan operator terdapat tombol-tombol untuk walk lamp depan, belakang, auto idling stop, trip mode, power mode, get me home switch, SRS mode, return to dick, wiper, hydra clamp, optional breaker, RPM throttle. Untuk lever bagian sebelah kanan steering itu berfungsi untuk wiper. Kemudian level 1 level 2 posisi 0 itu akan memberhentikan wiper. Untuk sinyal kiri, kita dorong ke depan. Untuk sinyal ke kanan, kita tarik ke belakang. Untuk high beam lampu utama, kita bisa fungsikan dengan cara menarik ke atas. Untuk tombol sebelah kanan, ada 3 tombol. Yang pertama untuk menyalakan hazard. Yang kedua untuk lampu senja. Dan lampu utama. Kemudian, tombol yang ketiga adalah mode brake dan drive. Yang pertama, ini pada posisi 2 wheel drive, 2 wheel brake. Tombol yang kedua 2 wheel drive, 4 wheel brake. Yang ketiga adalah posisi 4 wheel drive, 4 wheel brake. Untuk lever sebelah kiri berfungsi untuk menggerakkan transmisi. Posisi ini adalah posisi netral. Cara pengaktifannya untuk gigi 1 maju, injak rem, tarik tuas ke atas, dorong ke depan. Kemudian untuk menetralkan, tarik ke belakang. Untuk posisi mundur, kita tarik ke atas dan tarik ke belakang. Untuk kebutuhan power dan kecepatan, operator dapat menyesuaikan dengan cara memindah gigi dari 1, 2, 3, dan 4. Kemudian, untuk mengaktifkan horn, lever kita tekan. Untuk akselerasi, mesin ini sudah dilengkapi dengan kickdown switch. Kickdown switch berfungsi untuk memindahkan gear 2 menuju gear 1. Bagaimana caranya? Kita lihat. Lever transmisi
pada posisi 2 kita fungsikan, kemudian kita dorong ke depan. Otomatis gear pada posisi 2. Untuk memindahkan cukup injak kickdown. Otomatis gear posisi 1. Mesin ini sudah dilengkapi dengan selektor drift, berfungsi untuk drift, forward, and reverse. Bagaimana caranya? Selektor transmisi posisikan pada gear 2, gear 3, gear 4, ataupun gear 1. Caranya, pencet tombol selektor drift ke depan, maka dia akan jalan ke depan. Netral posisi tengah. Kemudian mundur, pencet tombol ke belakang. Netral. Untuk merubah posisi tempat duduk operator dapat dilakukan dengan cara menarik tuas. Untuk mengaktifkan eksavator dapat dilakukan dengan cara mengaktifkan RPM pada posisi maksimal. Mode akan berubah sesuai dengan kebutuhan yang diinginkan dengan cara memencet tombol Eco, Power, dan Standar. Sesuaikan kebutuhan yang diinginkan. Untuk menggerakkan slow, kita dorong ke depan dan belakang sesuai dengan kebutuhan ataupun operator inginkan. Kita dorong ke depan untuk boom down, boom up, tarik ke belakang. Kemudian joystick yang ini bisa difungsikan untuk operator dipper out, dipper in, bucket out, bucket in. Mesin ini juga dilengkapi dengan extend dipper. Caranya bagaimana? Kita injak tuas, sesuaikan kebutuhan panjang dipper yang diinginkan. Untuk menurunkan outrigger, operator dapat memfungsikan tuas dengan cara dorong ke depan. Dorong ke belakang untuk menaikkan outrigger. Mesin ini sudah dilengkapi dengan optional attachment breaker. Caranya, aktifkan switch, injak pedal, maka apabila mesin ini sudah terinstall breaker, maka breaker akan bekerja sesuai yang diinginkan. Switch hydra clamp berfungsi untuk merubah posisi set shift bagian kiri ataupun kanan eksavator. Bagaimana caranya? Kita nyalakan switch ini, otomatis hydra clamp akan menonaktifkan hidrolis, kemudian kita geser untuk posisi eksavator. Mesin ini sudah memiliki fitur RTD. Bagaimana cara mengaktifkannya? Tekan switch, hentak joystick ke kiri. Mesin ini sudah memiliki fitur SRS system, di mana saat loader difungsikan, apabila mesin ini bergerak atau traveling dan loader ada muatan, untuk menghindari material tumpah di jalanan, kita bisa mengaktifkan SRS system. Bagaimana caranya? Kita lanjut. Aktifkan switch, jalankan mesin
sesuai yang dibutuhkan. Baik, berikutnya adalah cara untuk mengoperasikan fungsi attachment fork. Pertama, lepaskan lock pin di bagian shovel loader, kemudian atur posisi fungsi fork sesuai dengan material handling. Gerakan seperti memfungsikan dengan tuas control loader. Lalu, untuk unlock extended dipper, tarik lock pin pada dipper, kemudian pasangkan lock pin di lubang lock bagian bawah. Untuk bagian boom lock, diawali dengan menarik tuas dengan posisi boom up excavator di posisi maksimal. Lepaskan tuas sampai kondisi lock terpasang. Mesin ini banyak sekali fitur. Salah satunya, dan sekian banyak fiturnya, ada fitur yang paling canggih yang membuat customer happy untuk efisiensi bahan bakar, yaitu auto stop mesin. Bagaimana caranya? Operator keluar dari mesin ataupun kita tidak perlu mengoperasikan mesin atau menggerakkan hidrolik. Diamkan saja mesin seperti ini, mesin akan mati dengan secara otomatis. Kita tunggu mesin ini seperti apa cara kerjanya. Tidak lama lagi setelah suara alarm berbunyi dari mesin, mesin ini akan mati secara otomatis tanpa kita lakukan nonaktif kontak. Mesin ini memiliki fitur Get Me Home, di mana fungsi ini bisa diaktifkan melalui kunci kontak off, nyalakan switch, kemudian kita keluar dari mesin, kita menuju ke rumah, kita diterangi dengan lampu kerja mesin. Setelah selesai melakukan aktivitas, jangan lupa parkirkan mesin pada posisi yang aman dan rata, tarik tuas, parking brake, matikan AC, matikan kontak. Demikian tahapan pengoperasian serta fitur dari unit JCB 3CX Plus. Semoga video ini membantu. Sampai ketemu di video selanjutnya.